Bula. Tiko mai ena Viti FM 92.2 FM, ena nomuni retio, se kevaka o sema tiko mai na loma ni basi, io, loma ni minibus, se na loma ni taxi, o sa suka tiko na job, o sa qai tiko i vale. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika18 ni siga ni vula o Okosita. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai qo. Donu. Ena Viti FM Facebook Live. Tou na vakabula tale tu ga vei Tix Logavatu kei na nomuni vuvale sema tiko mai qo, mai Lumi. Bula. Lumi. Lumi na cava? Lumi na cava? Lumi Place mai Nadawa. Ena mataka vinaka nikua. Tua. Tou sa caka leqa baba me ra raica na qo. Ia, qo, qo. Se me ra lauri, se me ra raica, se me ra raica, tou sa caka. Tou sa caka malai. Vakabula vei kemuni vakadua, rogoca vei kemuni na wekada. Keitou na qo Demis, qo. Kemuni? Au sega tale ni qai yaga mo na qai tukuni au vei ira, sa ra kila vinaka tu ga. Mike Radua. Io. Radua, the one and only. The one and only, the Rawan, Rawan. Kemuni? Marika Vunibaka. O raica ni yali mai nikua, ouch mama. Mai veisosomitaki tiko qo, se ni se qai raici koya vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Marua. Qo o Marika Vunibaka. Marika Vunibaka ya ko iko kila o koya e cicivaka na polo loma ni rara. Io, ka qo. O Marika Vunibaka qo. Cicivaka na bisi. O koya e cicivaka na vokete wai. Vua na laini. Io. Tale vakalailai tale ni tuba. Qai vakacava o ratou na sema tu mai qori ena nomudrau ni veva? Au na vakabula tale tu ga ni qo vei ratou na sema sara tu qo mai Sunshine Coast, io, mai Queensland, mai Australia. Woo! Bula vinaka Sisa Junior, o Kisa Serea, Aca Simolo, Suliano Naicamaki, io, o tamai Jerry, vata kei Joji. O ratou kaya mai ni ratou warai ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Tou na vakabula tale tu ga vei Mia, au sema tu mai qo na vanua levu o Australia se o New Zealand. O Mia, o koya dau force tu ni matimi ni fire. Vakadua. E tiko beka i Samoa, Samoa. Au kila beka ko tiko mai Sydney, mai New Zealand. Vakadeitaki tiko. Io. I New Zealand se Australia. Au sa sega ni qai taura rawa, na vakabula tu ga vei Mia, e rairai na vakarorogo tu mai o koya na yakavi nikua. Koya dau force tu ni matatimi, force ka kapiteni tale tu ni matatimi ni Fire ena yabaki sa oti ena Super Seven Series. Vakanuinui vinaka tu yani na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina nikua. Turaga ni Macuata. Viti se na taudaku kei Viti. Au na vakabula tale tu ga yani vei Pex, Tupe Nanovo. Wow! Koya e sega tale ga ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Au sega ni Bula vinaka mataqali, bula vinaka. Vakanuinui vinaka, au kila ni baci E sega sara ga ni dua na kena leqa. Ena yakavi vinaka nikua na vanua cava ga o sema tiko mai kina mai Sacramento. San Francisco. San Francisco. San Francisco. San Francisco ko mai Makugai. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua Pex, ni daumaka tu na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu mai na yasa ni vuravura qori. Ei, bula vinaka tavalequ Ruveni Reau, kevaka iko vakarorogo tiko mai qo. Au vakabula tiko, ena gauna ni vakabula. Right, mai. Qo, dua na tavalequ qo, sega vakadua ni calata vakadua ko na Dredre Ga Mo Cegu. Ko e draiva ni taxi sa ko. Biuta na watimu, tara na Dredre Ga Mo Cegu. Tarai koya, tarai koya. Ko dau draiva taxi. Io. Via kai vaqo ko e rogoca ga vei na retio. Dou qai yaco i vale me sa suka. O ratou sa qai dau lai sarava na kena me ratou qai rewind-taka tale. Me qai dau lai saravi kedatou va na retio. Sega. Na loma ni LT1230 vei Dubs, tacidatou qo, dau sema tu mai na veiyakavi kece sa tukuna o koya, ei, au sa dau voleka ga niu coqa na levu ni mudou dau vakalasalasa tu mai na veiyakavi. Oi, sa voleka ga niu coqa, sobu, colo tu na taxi, toro tu na talevoni. Me kua ni coqa. Au sa raica so na lori na gauna qo. So na lori, so vakabibi na draiva ni taxi, draiva ni basi, sa dau tu na nodra biubiu ni talevoni. Nodra holder. Oi. Se na holder ni talevoni sara. Io. E on sara tu ga na Dredre Ga Mo Cegu, ira sa qai Bluetooth taka vua na nodra retio ni lori. Qori. Me ra qai sarava tiko na iyaloyalo vata kei na kena rorogo mai na speaker ni nodra lori. E sa bau yawa sara ga, qai vakasamataka na bibi ni colacola loma ni dua na siga. Me da cola tu mai, so sa lai vaqo sara tu ga, sa lai ro sara tu ga na dakudra. Na ibibi ni colacola, e vica na kilo? E 25 na kilomita dua na aua. Sega. Sa qai lako tu mai, me qai vakasamataka, me qai veivakadredrei tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Vinaka vakalevu vei kemuni dau sema toka mai, rogoca, kevaka o kila ni dua e sotava tu na dredre, e via luluvu tu beka, vakaraitaka tu vei koya na keitou irairai. Ni na raici keitou ga ni sa dredre. Au na vakabula tale tu ga yani vei noqu karua, Epeli Qoli Kibua. Vata kei na vuvale na 316. Ou. Uraga Maqali, ratou sema sara tiko mai Scotland. Ira na ka ra dau cakava na episode kece ni Dredre Ga Mo Cegu mai na Moniti ki na Vakaraubuka, ra dau soqona vata taucoko. Io. Sa qai dau Bluetooth taki va na screen levu. Me saravi ga dua na siga. Me saravi tiko ga dua na siga. Sa ra qai grog, me qai vakadredrei ira tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Sa ra qai sarava tiko na screen levu, ra vakarogoca tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena veiVakaraubuka kece sara. Sega ni macala na vale beka nei cei ra baci soqoni tiko kina ena yakavi nikua, na vuvale beka nei noqu karua Qoli Kibua. Io. Se na vuvale beka na nodratou na 316 mai Scotland kei na kena veivuvale kece sara. Vinaka vakalevu na dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na Dredre Ga Mo Cegu, Vakaraubuka nikua, bogi ni veiyanuyanu ena veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au na veitarogi iko tale ga, Tani. Au dau raica tiko na itekivu kece ni nomudou vosa, au dau, ei, e cava o tiko loma ni veikau? A vaka, vakasasavuka tiko iko. E mix vegetable mai, so na gauna vavalagi, vaviti, veicuru mai, Tani. Kevaka o sa sega mada ni rawa ni vakacavara dua na yatu vosa valagi me balavu. Curu tu mada ga i loma na liu na, hey. Sa qai mo tekivu ga vaqo, ni sa bula vinaka, au dau raici iko ni tekivu vosa ga vaqo. Hey! O Tani dau kaciva e dua, hey, bula vinaka taciqu. E dua na tale roko, ei, ko vakaivivala tale tu mai. Au qai vakasamataka so na ma o keda. Qai vakasamataka o kedatou me sa dua na vakasama sa koto mai qo. Kedatou me Vakaraubuka me vaka ni bogi ni veiyanuyanu, kedatou me tou veisau na nodatou isulusulu. Vakasama lasulasu vakacava qori? Me tou sa dara na isulu nei Atama. Sulu nei Atama me oso. O koya sulu nei Atama me levu na kena sea. Io. Na isulu cava o nanuma me datou sa dau dara na isulu ni meke, kila me vaka me isulu ni seasea. So na mataqali isulu vaya. O yau mada ga au sa vinakata tiko na Dredre Ga Mo Cegu, au na talanoa lasa vaqo, na veivakadredrei vaqo. Io. Me tiko i mataqu na yaqona, ya qai raica. Au sa via vakatututaka tiko ni qo. Na gauna se bera kina na yaqona se tawa nomu qavokavoka. Na gauna qai curu mai kina na yaqona sa lala. Ei, o taciqu, o tua, ei. Au sa vinakata tiko na Dredre Ga Mo Cegu me datou sa gunu yaqona na veisiga Vakaraubuka. Sa tou sini vakaoti ira ca. Lakolako veilali na yame. Ia na kaukaua ni, okay, dua mada na italanoa. Qo me baleta eso na neratou gade tu ga mai qo na gone mai Gau, ratou mai talanoa sara tu na gone vuli mai Gau. Au qai curu, au takoso mada. Au curu mai na sigalevu nikua, au sa raica na uniform nodra na gonevuli ni Gau Secondary School. Ira ni tukuni vaqo, gonevuli ni Gau Secondary School. Iko tukuna ga vaqo vua na dua na gone mai Gau. Gonevuli mai vei, Navilali. Era na kila vinaka. Qori na neitou koronivuli qori, vaqo, laveliga mada, o cei ke gone ni Lamiti? Vica na gone ni Lamiti eratou laveliga, vaqo, qo sara ga. O Tui Lamiti sara ga. O, na, ai, o na. Sei. Tui Lamiti tiko mai na koro. Ia, vinaka. Ia, vinaka vakalevu turaga na marama, qo na italanoa me baleti so na wekadatou mai Gau. Na vakanuinui vinaka, bera na italanoa. Tou na vakanuinui vinaka na timi ni netball ni goneyalewa mai na Gau Secondary School. Era mai vakaitavi tiko na Moniti, Tusiti, Vukelulu. Ena sotasota ni secondary school, ena netball. Ira na goneyalewa, na sotasota ni soka, e? A, segai. Sa qai tu netball, netball. Oi, na nodratou mai tiko qo, ratou mai vakaitavi na netball. Sa dua na ka mo sega ni kila ni ratou lako mai na koro. Sa ga nanuma de, baleta keitou mai Gau na rakavi ga. Oi, okay. Io. Oqo sa vuki. Baleta sa lako iko liutaka. O nomu lewe tu na matimi ni Suva Master. Keitou mai, ni dau cavuti o keitou mai Gau, ena cavuti ga o Gau, erau veiwekani ga vata na rakavi. Io. Au se bera vodo ni se bau rogoca o Gau me veiwekani vata kei na netball. O ratou mai tokatoka. Netball sara ga qo, ratou mai tokatoka qori, no rugby. Qo na italanoa, io, na italanoa me baleta e dua na turaga ni Gau. O koya na veigauna kece e dau lai gunu yaqona. Keda dau kila, e? Ni dau lai gunu yaqona vaqo, eda, kevaka o sa vakila ni sa via oti vei iko, toso. Sa io ko turaga qo dau vinakata me vakacavara. Na gauna sa dau cava kina ya, qai dau dua na mate tarai koya tu na gauna ni gunu yaqona. Na gauna sa dau mate yani kina, sa dau loka. Oi. A dau loka na duruna, sa sere ni taubale. Ia e dau catacata sara o koya me dua e vukei koya. Koya ga me sagai koya me tu cake, me lako vakavinaka, me qai toso. E va tu ya nona bula na turaga qo. Mani dua na gauna, e ratou qai kidacala sa vaqo mai o ratou na vale vakoro. Ei, tukai, mo vakatotolo. Keitou sa lako. Mai o koya sa qai lesu sara tu ga mai na sili. Tu cake vakatotolo, ke sega keitou na bokoca na cina na lokoloko na vale vakoro. Sa tukuni vei koya, vakatotolo, me tou lako na bose, o ratou na turaga, ratou sa wawa tu mai na vale vakoro. Koya na cici ga yani sa kila o koya ni dua sara ga vei ira na vakailesilesi e cake. Mani dre ga mai dua na sulu vatoga, dua na kena sote sa toso, lala tu na loma. Taubale mai o koya. Vakadua mai na vale. Ko na lomaloma ya lala tu. Lala tu. Pasi mai o koya lai caka na gunu yaqona, sa lako tu na gunu yaqona, sa vaqo vei koya na watina. O iko mo na kakua ni qai gunu yaqona vakalevu, baleta iko sega ni nanuma tiko na durumu. Au sa madua mai na vukumu. Oi, oi. Iko sa, o sa lai vakamaduataki ira na tutu era tu loma ni koro. Lai loka tiko na yavao mai vale vakoro na gone ni gunu yaqona, ni o qai ga mai vale na duru me kaukauwa. O sega ni macala me leqa tiko vei iko. Sa lako tu vaqo ko na kena toso, lako tu na taki, lako tu na taki vaqo, sa tu sa oti, era sa tu cake na kena liga ni veiqaravi. O ratou na start i muri, ko ratou sa qai qitora na wai ni yaqona. Vaqo qai lokataki. Oi, sa rauta. Qai lokataki tukai qo. Na gauna sa ravi tu kina o koya, sa kila o koya sa loka. Sa qai vaqo o koya vei iratou na boys. Vakacava, dou sa cava? Keitou dua tale losilose. A tu cake o koya sa saga sega ni rawa. Ratou sa kila tu nona mate. A ratou qai toso mai na lala boys me ratou vukei koya, tukuna o koya toso yani. Toso yani. Toso yani. Kakua ni dou vukei au. Baleta au noqu tabu qori. Na ka qo au mai saga mo mai mateni, au na saga au lesu mo lesu i vale. Koya na leqataka na talanoa na siga tarava. Io, koya sa qai sega ni rawa tu ni tu cake, sa qai rau qai ena rua na vugona, rau qai tauri. Io. Me va tu ya. Sa qai biubiu mai o koya sa buto, e. A tekivu biubiu mai o koya. Na gauna ga e tu cake mai kina, vica ga na ikalawa i tuba, sa kila o koya sa katakata. A luva na sote. Luva na sote, taubale mai o koya. Taubale mai liu. Dua na vanua ya vaka me dua toka na qara ni vatunuloa. Ko sa oti na soqo, sa qai tu i ka. Qai sini bulu tu. Qai sini bulu. Lako mai o koya mai butuka na vanua ya. Na butuka na vanua ya, na tau qai ra. Me tu cake. Butuka na bele ni sulu vatoga. Nona qai lako tu qo sa nanuma tu o koya de coba tu dua na isulu. Qo sa cici lala sara tu ga. Sa luva wale sara tu ga? Luva wale sara tu ga tukai. Qo sa na yaco ga ni loma ni tukai sa kacivi sara ga, Buiula Mila, Buiula Mila. Buiula Mila. Qo sa baci lako mai na qase vakatuburara qo. Tukituki qo sega tu na isulu. Rogoca. Tukituki, tukituki qo, ratou qai kidacala, vakasamataka qai, o vakasamataka ni o tukituki tu qo. E duatani ni o bula vinaka ni o tukituki, o veirokovi. Duatani sa curumi iko mai na mateni, vata na nomu via totolo yani mo via lai moce. E sa duatani vakarau nomu tukituki. Sa vaqo, o cei na tamata viavia levu qo, ratou mai loma ni vale. Sa liu mai na toso i Baituba. Nona qai liu mai o Buiula Mila, lako yani o tukai Ula Mila sa tu matanikatuba. Nona qai tu cake tu o tukai Ula Mila, sa rai mai vaqo. Ei, a cava na tiko? A vaqo o koya, a cava tale? Au sa lako ni vale. E vei nomu isulu? Iko, dreta mai o koya na sote. Dre, qo na noqu isulu. E vei na nomu ra? A tukuna o koya sega. A vuqa vaqo o Buiula Mila, qo sa qai dina kina vosa ni Vola Tabu. O sucu luvawale mai, o na lesu luvawale tale. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga na bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka. Qo na yakavi tiko ni siga Vakaraubuka, io, levu tale ga era dau vakatoka na bogi nikua, na bogi ni veiyanuyanu. Sa na vakabula tale tu ga ni kena ba. Io. Na nomuni ba ni gunu yaqona. Mai vei? Na veiba kece ga ni gunu yaqona. So na ba tu na yacana. Io. Vakacava ko na ba mai vale? Na mai vale, ni o sa lai gunu yaqona ni kena. Sa vakayacani mada se sega? Se bera. E sega tale ga ni ba ya. E sega tale ga ni ba ya na vale. Oi, okay. O sa via mai vuki cei? Sega, ni sa lai vakacece sara tu na gusu i tutua. Me sa lai vakamacala, vakabula sara tu na veiba. Bau kidavaka mada ga na nodatou bai vale. Ko na yaca ni yaqona ko volitaki tiko mai vale, au a tukuna vei kemuni dua na gauna. Io. Na yaqona ni gau ya na yacana na Caka Rawa Mai. Se vo? Na Caka Rawa Mai, levu ra qai tarogi au, na cava me Caka Rawa Mai? Io. Kila sara ga o iko na job iko dau lai cakava tiko ni o sa lesu tale ni vale ni maca na yaqona. Io. Koya cakava rawa mai. Sa vavaleti. Cakava rawa mai qai mai gunuva na yaqona ni gau. Baleta ni kevaka iko sa na kora sini savo tu na. Baleta kevaka iko sa na mai gunuva na yaqona ni gau qo. Na ka kecekece ena lock sara ga. Iko na sini rawa sara ga ni lai job tale. Alright. Ni o sa lesu ni. Kena ibalebale o kemuni na gunuva oti ni sa loka tu. Sa qai dua tale na turaga ni gau. Io. Sa qai veisautaka na yaca ni yaqona qo. Na yaca ni yaqona qo na macawa sa oti. Oh. Sa tukuna o koya, veisautaka na yaca ni yaqona. Io. Tukuna vei ira na vakarorogo tiko mai. Kevaka o sa via gunuva na yaqona qo, na yacana na yaqona ni gau. Na yacana na Cakavi Iko Rawa Mai. Wow! O nanumi sa tau kina ko na vosavosa ko a tukuna na turaga ni Waikete ya na noa. Ko cavuta ko na cava tukuna vei ko na turaga ni tokatoka ya? Ni sa lako tu vei ko na dede na matana. Tiko lo mada, mata vakasuai ni qoli. Ia keitou na vakanuinui vinaka vei kemuni ke sa rairai ni veitokoni voli mai na yakavi nikua vei Li Matana Tabu loma ni HE 784, vei Li Matana Tabu vata tale kina vei loma ni JM 229, vei cei? JM 229, bula vinaka Roko Niki, basi ni Nasese, baci toro tiko beka na route na Suva, Valelevu, na Veiwakau. Ena yakavi vinaka nikua se bai dua tale beka na route. Qo e dua na draiva ni basi o Roko Niki, o koya ni sa tiko na yalewa me oso. E, kua ni vaqori. Me sa oso na yalewa na loma ni basi. O koya e first gear tu ga i Suva vakadua i vale. O ara me kuvu loaloa. Ia tou na bula toka yani vei noqu yaca, noqu yaca. Sandro Boy, draiva tiko ni basi ni Tacirua. Oi, okay, sa. JV, JV, au sega ni kila na naba. But au vakabula tiko yani vei iko, au kila ni ko vakarorogo tiko mai qo. Vakarorogo keitou tiko mai qo. Tukuna ko sega ni kila na naba. Io, qai lai kila ga mai vei ni JV. E JV ga, au kila ga ni JV. E, ni raica, e raica o koya na gone i liu. Bula vinaka, noqu yaca, iko vakarorogo tiko mai qori, nomu loma. Blast-taka vakalailai na nomudrau retio. Mo sa i cake, o maka fix tu vei nomu yaca. Bula vinaka, noqu yaca, o vakarorogo tiko mai qori na loma ni taunamu. Vinaka tale toka vei ira na wekada era lako veiqaravi tu ena NEC, ena veivanua duidui eso mai Australia, mai New Zealand, ena vanua levu UK, kei na veiyasai vuravura kece. O ni sega ni dau calata na vakarorogo mai. Ratu Pei Nasama, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni vakadua na sema toka mai na Kevu Eli Tamoi, bula vinaka. Vakarorogo tiko mai qori New Zealand. Dua na ka na gone ni Viti sa ra gole tu na NEC, e? Kua dina. Keirau veitalanoa tu vata kei dua. Qo sa da qai vanua noda veikoro. Sa warai na cauravou. Au qai na siga dua na gone ena koro, au sa raica ko na veiqaravi ko me na veiqaravi ni dua na soqo, e. Ra dau tiko kina na cauravou me ra veiqaravi na takiyaqona, na loselose, na ceburaki kosa. Gone, qo sa ratou veiqaravi sara tu ga qo, ratou na 50, 60 vakacaca. Io. Io. Dua tale ga keirau veitalanoa tu vata kei dua na dauteitei. Dauteitei, tukuna tu o koya na farm qo rauti koya vinaka. Turaga dauteitei, tukuna o koya. Na gauna qo kevaka o na sega tu ni o kidava. Nona vakadidike qo o koya. Qai tukuna o koya, o na raica na isau ni kakana na gauna qo sa tekivu me tubu. Baleta na cava? Levu ira na dauteitei, o ira na farmer, ko ratou na noda veitikotiko, era sa toso i tai. Sa tekivu me lutu na gauna qo na tamata e teitei. O na raica kina na ivoli, isau ni kakana, tavioka, na dalo, ka kece qo sa tekivu mo raica ni ra sa tubu. Iko taciqu, kevaka e qai mai na itukutuku me tukuni vaqo vei iko mo sa qai vana NEC, mo sa toso i tai, o na toso? Ko tale o vosa mai ko tukuna. Au na lako i vale, lesu mai ni mataka, noqu lesu mai. Oi, ka ga vaka ga na itukutuku. Ko sa vakasama ko ratou na Viti na mai vale. Ko tale o vosa mai. Kevaka na gauna se cauravou kina, set, baleta qo ratou se kalai sara na noqu kati. Oi. E lako lako. Ke sa qai qai ko i taci. Lako lako au toso tu vaya, lesu mai, sa vaqo ratou sa kati tatali tu. O cei na taqo, sega ni dua na taqo. Kevaka o sa qai o iko i Australia se New Zealand se vana NEC taciqu, kua ni leqa, o na qai dau wavoki tu i Me ka mo lai cakava. Saka mo na dau lai. O cei tu lai vei iko na veivakadonui mo lai sarasara. Me o na qai dau lai raici iratou tu na luvequ mai Vikomba, e, sa lai solia tu na kedratou madrai. Isa. Bula vinaka kemuni na vakarorogo tiko mai loma ni basi. Vosa i cake. Na gone qo e vakarere tiko se cava? O koya, oi, vosa i cake se vosa i ra, na mic qo e catch-taka ga. Moniti na nomu sumu na, au kerekere me sa trim mai. Ni vakanuinui vinaka tiko, au vakavinavinaka tale ga vei ira na lai veiqaravi tu na NEC. Io. Ni ra sa lako tiko ena inaki. Io. Ni ka era lako kina. Na veitalanoa dua sa veitalanoa ni kena i vale. Kevaka ratou tiko na veitinani, na ilavo me vakau tiko mai. So tale ga na italanoa sa lai rogo tu, so na ka da sa laki raica vou i kea, sa lai malele kina na yalomu. Me nanumi tiko kevaka ratou tiko na veitinani i vale. I Viti. Koya me nanumi tiko me matai ni nomu veisaumi vaqo. Me vakau sara mai na ka. Qai vakacava o rau na veivugoni, ko rau sa lai tara vale, o rau kapenta talaleka. Sa levu ra vinakata mai, ke era mai se tu mai qo ra vinakata lai talanoa ya. Qai vakacava? Io, au se qai talanoataka oti ga na siga ni talanoa qo. Io. Qo na tara vale mai Gau, vei iratou qo. Da dau tu ena noda veitikotiko. Na italanoa qori, qori, mai. Ko mada ni takoso tiko, rokovi noqu tutua ni vosa. Sa mai vei iratou na mataqali qo. Rogoca qo. Sega ni mai talanoa mai. E tu ena noda veitikotiko e so na matai sa ra dau matai dau talaleka sara. E tu ga vaqo e matana na ka e dodonu vinakata me vakayagataka. Se tala ga na tamata. Ia, ratou tara vale tiko na dua na koro mai Gau. O, vinaka tu. Lelevu sara o ira na liga ni veiqaravi na tara vale. Lamiti. Rogoca tiko mai qo, Maria, rogoca tiko mai qo. Nona isulu i tuba, isulu i tuba. Dua na siga ra qai gunu, oti na tara vale dua na siga ra qai gunu yaqona na bogi, ra gunu yaqona levu sara ga. Io. E viavia maca toka sa oti na tolu, voleka na va na mataka lailai. Sa qai gauna vinaka dina qo ni wavoki. Siga ni tara vale na siga kadua. Io. Ra qai warai ni qai kece mai na lala mai tara vale. Io. Rau qai qai ga mai o rau na veivugoni. O matai vata kei na vugona. O na vugona lailai. Sa ga kina na yaqona qori. O na vugona lailai, o koya me kaci tiko vei nona momo, matai momo. Io. Oti ya sa qai. Ni vugona. Me na me kaci tata. O rau veivugoni e kaci ta. Sa vakarautaka sara dua na kau o nona momo. Sa vakarautaka vinakata o koya me varo. Okay. I dou. Mai. Au kerekere. Io. A kere mada lai varo. Isa, vinaka. A lai kauta sara mai o na vugona na ivaro soli. Varo, varo. Oti ya se baci via vakarautaka tale dua tale na ka o na vugona. Vakarautaka sa i dou. Io, au kerekere. Io, au kere mada la tape. Alright. Kau mai na tape soli vua. Ka kece kece ga e kerea me soli vua. Io. Sa lai lakolako via makataka tale o nona momo dua tale na kau ya me varo. Sa ia sara o koya. Ia na penikau. O nona momo, nona oti ga e ciqira tu ga vaqo e uluna. Io. A ia sara o nona momo vei na vugona. Dou, io, au kerekere, au kerea mada la penikau. Sa qai vakaceva na gone qo na kauvaro vaka na loma ni vale ya. Yali, yali ga, yali. Vaka na kolokola vaqo, vakatara, nanuma de cigi tiko vaka na dela ni kava. Io. Vaqara kece qo sega ni kunea vakadua na vei. Isa. Oti ga o na vugona lai kivi lesu tale mai me kivi ti na vugona. Io. Kivi ga me qai raica na venikau ni cigi tu ga e dela ga i nona momo. Io. Ia tale na koya vei nona momo. I dou. Io. E vavei? A venikau la cigi tu qori i daligamudou. Sega ni bera tale na nona vugona mata. Io, ko kere ya gone. Turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka tu ga yani. Bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Talaleka. Crackers, crackers. Kua ni ko dau talaleka. Io. A dau sa kere mai. Ni venikau e cigi tu ga i daliga i nona momo. A dou, a tala. I dou, io. A venikau la ka cigi tu qori daligamudou. Io. Sega ni bera tale mo nona momo. Io, ko kere gone. Ko kere. Lei. Vinaka vakalevu Bakers Fresh Breakfast Crackers. Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko yani. Bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. E via talanoa tiko na gone ni gau qo. Mai, mai, io, mai tukai. Se ko na talanoa ni. Okay, lasu mai, lasu mai. Talaleka, talaleka. Io, lasu mai, lasu mai, boy. Na ka qori e caka mai dina na boy, e sa Newtown. Oh. O Sikeli la cana. Sikeli, kevaka ko vakarorogo tiko mai, ko vosota niu sa na talanoataki. Sega ni vosoti. Ko na gauna ni COVID na 2020. Io. Io. Keitou cegu yani na cakacaka i ke. Io. Sa mani sega tu na cakacaka, veitori tu o PBS. Sa keimami lai job sara tu yani vei PBS. O boy gona qo sa qai neitou leading hand toka. Koya ka kece sa tala ga, tala. Isa. Io, na penikau sara ga ko cigi tiko i daligana ya. Ko io, ko sa kabu tu i cake. Kabu tu i cake me sa, kere mada na tape, e? Kere mada tape. Kaba tu cake me vakarau tu ke vana e dua na ivako vana penikau. Sa, a solia na tape. Kere tale mada na penikau, penikau, penikau. Sa vakarau vaqo, sa sega, e? Sa u raica cake. Ai, Sikeli, e tu ga vinaka tu ga qori daligamu. Sega, iko mo tara sara ga mai vei au. Io, so na matai e vaka tu ya na nodra style ni tara vale. Ai, sa. Sa kecekece me kua tale ni dua na ka me qai vaqara, me vuki ga vaqo me sa raica na ituki. Me vuki ga vaqo me raica na ivaro. Io, baleta ni ra mabo, e? Kaukauwa ya. Me tou cigi mada tu ni nona kumi. Na penikau e cigi tu ga e daligana, sega ni kila o koya ni cigi tu ga e daligana na penikau. I dou, io, au kerekere. Ia, vavei dou, au kere mada la penikau. Rai la vaqo na vugona qai raica na penikau ni cigi tiko ga i daligana. Daligana. Na penikau la dou ka cigi tu qori daligamudou, ka na, io, ko kerea gone. Rai la sa, o me vito vei kemuni, rai la. O dou sara, sara, io, nanumi iko sara. Ko na turaga ni gau sara ga ya, ko sa vakananumi au. Awa, ni o vakabauta vei Moses Raqio. Qo, o, a lesu tale tu ga i nona vale qo, sa qai. O, qori vei ira kece na dau veiqaravi ena vanua ni gunu yaqona ena noda vuravura. Qo e dua na dau ni veiqaravi yalodina. Se dua ni atua? Ni da dau surusuru vaya, e cava, e. Qori e duka na ucumu. A na ciki na ucumu. Ia, levu ra dau tukuna. Qori e dua e vakananumi iko. Io. Suru kina, suru kina. Se cava beka, qori e duka na ucumu. Io, e duka na ucumu. Io. Dau tu so na kena sign, so na gauna ni dau milamila na qari ucumu. Milamila koli. Era dau matai vinaka. Io, io. So vaya ni o suru, so ni o suru ni bogi bedside. Oi. Mo moce tu ga o suru. Suru ni bogi, suru ni cava? Suru ni bogi, suru domoni. Ia. E levu tu era dau kila tu na buni gone, ni via milamila na daligamu se milamila dua na ka ra dau tu. Ni kidakida na mataqu. Qori e dua e kasei tikotiko. Tagi daligamu. E me tagi. Oi. Ni dau kidakida na mataqu, ni kidakida na mataqu, e dua vakarau mate noqu vuvale. Oi. A cava lai vakaraici tiko qo? Sa kidakida sara tiko koya qo. Au na qai vakasamataka so na vakabauta e liu, e? So mada ga vaka mo mauvu, e? Me mauvu na ketemu. Ko ga me na pepa mai masi tu kina. Masi, masi. Ni valili ga sa tale tu na mauvu. O koya me ra dau mauvu na gone lalai. Au dau raica, au dau raica gone mai na koro. Sa ra lili tu na pepa. Kena cava qo? Warai ko na gone qori mauvu tiko. Ra dau mai wadruca, wadruca, wadruca na kete na pepa lai lili. Ko na cagi sa cagitaki. Mo qai vakasamataka ga qo ni o macedru. Ni o macedru. Sa macedru tiko na gone qori, basuka mai tiki ni pepa qori, cabora yadrena. Caba ga ya, mai oti yalo tani na ka ya. Dua na ka na vakabauta, e? Se cava beka e vakavuna tu na ka ya? Ia na, ira na qase liu, na, a cava mada nomudrau nanuma? O ira na gone era se caba na pepa, o keda na qase, kevaka eda sa macedru me da caba na cava? Iko sega tale ni dresu volai, dua sara na Fiji Times. Dua sara na, e roti. Dua sara na drau ni pepa totoka mai kabi tu e dremu, me qai macala mada na macedru tarai ko qo. Lala, lala, tacaka tale dua na kena timi suki. Vinaka, na vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, yakavi ni siga Vakaraubuka. Baci tu na plan. O, na siga tale ga ni mataka, na qito levu, na semifinal ni Deans. Deans. Rau na sota tiko na under 18 o cei? Under 18 o Suva Grammar. Suva Grammar vata kei QVS. Vata kei QVS. QVS. Io, kei QVS. Io. Marist. O, Marist. Marist vata kei Natabua. Rau na qito e liu o Marist kei Natabua. vata kei na Grema, vata kei Kiviesa. Soqosoqo. Vakacaca, o cei mada na timi drau nanuma ni rau na vakadeitaka na nodrau idabedabe na final? Au na noqu prediction qo. Maris Ten na vakadavori, se noqu mada yau. O Maris Ten vakadavori Natabua. Suva Grema ena kana kuitataki Kiviesa. E rau na fainala tale ena yabaki qo ena Vodafone Deans. O Maris kei Suva Grema. Cala, cala, Southern Zone. Cala. Kemuni cala, cala. O cei o iko? Io, ko ni tukuna mai ni cala na noqu prediction. Io, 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 iko o cei? Kemuni, vica, o cei? Au, Maris ga o QV o rau na final. O QV. O QV na toro na Deans. Kevaka e dua e cata. Sega, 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 rogoca, rogoca, rogoca. Au nanuma tiko na timi ni QVS vata kei Natabua. Na noqu, na noqu. Vinaka, sa na dua mada ga na timi mai na Western me cabe cake tu mai. Okay, na au talanoataka mada dua na koronivuli. Io. Sa gauna ni nodra tea break na qasenivuli. Sa vosa sara o head teacher. Sa tukuna sara o koya, dou tiko na qasenivuli. Io. Au sa dua tiko na noqu vakanananu. O kedatou, me datou sa vakaitavi ena kati rugby ena yabaki oqo. Donu, donu. Au sa raica tiko qo na veikoronivuli era tiko wavoliti kedatou qo, ra sa vakaitavi tiko va na kati rugby. Nodatou koronivuli ga e sega tiko ni vakaitavi. Au sa kerekere, sir, Master Samu. Io, au kerekere la na gone ni vakasigalevu. Qai kacivi ira kece mada na cauravou i loma ni rara. Me sa tekivu form nodatou timi ni kati rugby. Mai na under 9 ki na under 14. Donu. Tovolea mo fomtaka na timi taucoko ya na yakavi na sigalevu ga nikua. Sa donu se? Donu. Gone ni vakasigalevu ya sa kaci tu o Master Samu va na heila. Va na loma ni rara. Ra gone, ra cauravou, ra cauravou, ra cauravou kece mai, mai, mai line kece liu qo. Right. Sa ra line kece tu vaqo na gone sa qai vosa o Master Samu. Sa kerekere tiko mai nodatou headmaster me sa datou na tekivu qito kati rugby ena yabaki qo. Tekivu mai na under 9 me yaco na under 14. Sa ra marau na gone. Vinaka, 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 io. Au sa na tarogi iko ga yani, tukuna mai na yacamu ruarua vata kei na nomu itutu. Na gone itutu ni raka. Io. Sa tu tekivu va na under 9. Jovelisi. O cei na yacamu ruarua, boy? Io. Jovelisi, sa tukuna sara o koya na yacana karua. Okay, na cava na nomu itutu? Au dau prop saka. O, Wanavu, ko sara qo, duri sara qo. Iko na forwards, duri sara qo. Semesa. Io, na yacaqu saka o Semesa. Na cava na nomu itutu? Io. O, au saka au dau huka. O, mai tagane, forward, sara qo. Selala. Mai Selala. O cei na yacamu? Io. Tukuna sara o koya na yacana taucoko. Ioane Selala. Alright. Na cava na nomu itutu? Io. Au saka au dau center. O, Wanavu, mai duri sara. Gone rerevaki gone. Mosese Ragio. O cei na yacamu, boy? Mosese. Mosese cava? Mosese Ragio. Io. Na cava nomu itutu? Io. O, au saka au se bera vakadua ni raka, au se dau cicivaki wai tu ga. Ia, yabaki qo sa na qito raka. Io, io. Iko sa na qito na forward. Au dau lose ga qo ni showcase. Au dau raici iko toka ni o gone levulevu, lekaleka. Io. Iko na bulibuli ni huka tiko vei iko. Okay, qai sa toka iko na forward, Mosese Ragio. A lakolako ya, ia dua na gone tiko va na koronivuli qo na yacana o Sisa. O koya na kedra maliwa na gone qo i liu, o koya mai muri. O koya vaka ga me qo o koya me laurai ga me vaqo na yadrena, o sa kina sobu tale i ra. E raica tiko qasenivuli na gone qo o koya via qito tiko va. E, boy, Sisa mai. Qai sara mai o koya i liu, o cei na yacamu taucoko? A tukuna sara o koya na yacana taucoko. Cava nomu itutu? Sega ni mai raka, saka, au saka na matanivanua. Sega. Tutu vakavanua qori. Baleta o koya, o koya na gone qo, o Sisa. O Sisa, o koya na nona gauna taucoko ni nona bula tu mai na koro. O koya dau vakamuri tamana tu ga. Dau tukuna tu ga vaqo vei koya o tamana. O iko na nomu itutu vakavanua, o iko na matanivanua. Iko na dau tokaravita na turaga. Iko na matanivanua. Sa culai koya tu na vosa ya, na itutu. Na itutu. Qai tarogi koya vakasauri o qasenivuli ena siga levu ya. Io, i Sisa, io. Na cava nomu itutu, boy? Sir, au saka na matanivanua. Dou lai gunu yaqona mo bani rara. Turaga kei na marama, sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Sa vakamoce tale tiko yani vei kemuni na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vua nomuni itokani Mike Radua. Marika Vunivaca. O Dems qo. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa mai qo, ni sa moce.